Ke a le dumedisa lebitso la morena wa rona le Jesu Kriste wa Nazareth. Lebitso la ka ke nna Sister Kinewe mo kanaleng ya Narrowgate Sesotho Channel. Letsatsi la ka sheko re tlo buisana ka melao ya modimo. Ngwaneso modimo o beile melao mo lefatsheng hore re phele ka yona, melao eo a batlang hore re sale morao re le bana ba hae, bana beso. So ka tsheko re tlo tsamaya re tlo buledisana ka yona melao eo bana beso. Hona jwale he re tlo ya ko lentsweng la modimo mo ho Deuteronomy 28 Deuteronomy 28 verse 1. So yona e baleha tjena e re e tla re ha o utlwa lentswe la Jehova modimo wa hao o itisa ho etsa ditaelo tsa hao tsa hae tsohle tseo ke o laelang tsona ka tjeno, Jehova modimo wa hao o tla o phahamisa ho feta ditjhaba tsohle tsa lefatshe. Bana beso he re tsamaya ka molao wa modimo ene re etsa ka tsela eo modimo a batlang ka teng ene ne re kgahla modimo re etsa ditaelo tsa hae tsohle tseo a re laelang tsona, modimo yena o tlo re phahamisa ka lebaka la hore re tla be re boloka melao ya hae, re tla be re tsamaya ka melao ya hae bana beso. So re tlo phahamiswa ho feta ditjhaba tsohle ka lebaka ka lebaka la ho boloka melao ya modimo. So ngwaneso melao ya modimo e bohlokwa haholo, ke ka lebaka leo e leng teng mo Bible-eng. Ha nkebe le hore ne se bohlokwa e ne ka se be teng ngwaneso, e ne tla be e ntshitswe ka lebaka la hore ha e bohlokwa, empa ka lebaka la hore e bohlokwa ke ka lebaka leo o e bonang e le teng ngwaneso. Hona jwale go na le molao o modimo a o beileng hore ha o le mme wa iphumana o le mo matsatsing ha o sa robala le anyone, and then o tshwanetse o robale o le one for 7 days ngwaneso, and o ikilele ke ona molao wa modimo ona o. And then wena melao eo re iqhelela ka thoko ka lebaka la hore rena re ntshitswe mo molaong ngwaneso. Re tshwanetse re boloke molao ka lebaka la hore motho o ha robala le batho empa a shilafetse a le ka tsela eo a leng ka yona, ho ra hore o shilafetse and o shilafatsa le batho bao a robetseng le bona. So ngwaneso motho ha tshwanna hore a robale le motho le ka ba ngwana wa hae, o tshwanetse a robale a nke dikobo tsa a robale ka tsona mola, ene dikobo tsa teng ha di amiwe ke anyone. Ha ona motho a tshwanetseng a di thetse until a qeta matsatsi ao, and until a qeta 7 days a kgone hore a di hlatswe le yena a hlape a be skono ngwaneso, ke hona he a tlo bang clean. So re ne re qhelela melao ena ya modimo re bone ka reng ha se yona ka lebaka la hore rona re le batho ha re bona the Deuteronomy 28 e buang ka di blessings tsa modimo, re no bona hore rona re claime di blessings tsa modimo, empa he le molao wa modimo ha re batle ho utlwa ngwaneso. Jwalo ka ke bolela hore ha o le mo matsatsing o le motho wa mosadi o tshwanetse o robale o le one, o tshwanetse o dule until matsatsi ao a fela ngwaneso. Ke ka tsela eo e leng ka teng, ke ka tsela eo modimo a e beileng ka teng mo lentswe la hae mo Leviticus. So rona re le batho a re ithuteng ho boloka melao ya modimo, a re ithuteng ho tsamaya ka melao ya modimo ngwaneso. E nngwe hape ke e ya hore ha mosadi a imile e le hore maybe o na le ngwana, o tshwanetse a dule ka mo ntlong bana beso. Ha se hore o tshwanetse a fumane a tshwara mo hohle ka lebaka la hore o shilafetse. So ha o shilafetse ngwaneso o tshwanetse o dule ka mo ntlong. Rona re tseba nako ela he ne re tla re gola re le bana re ne re tseba hore motho ha na le ngwana o na dula 3 months kaofela ka mo ntlong, o na sa tswelele ka ntle, o na le mohlokomedi, is either maybe ke mama hae or mang kapa mang wa family a dulang le yena. And then ha qeta mothola 3 months ha e fedile ho tlo bitswa batho ba mo motseng, bontate moholo le bonkgono le batjha le batho kaofela, ho tlo tsamaiswa
message hore ngwana o a tswa ka montlong. So ha ngwana a tswa o tlo bona maqheku le maqhekwana ba dutse mola ba tlo amohela ngwana, and then ha ba qeta mola ho a jewa jwale ho monate. Ngwana ke hona a tswetseng ka ntle after 3 months. E se tsetso re di bonang tsa matsatsi a ngwana o belewa ka tjeko ho sane o setse a matha toropong. And ke hopola hore le nna e sa le ka etsa jwalo ngwaneso, ka iphumana ile hore ke na le ngwana mare, and then a qeta mola ha ona ntho nka e etsa, ke tshwanetse ke ye dishopong. Ke ile ka ipona ke le dishopong, and nako eo vele ke ne ke phela bophelo ba ka ngwaneso, and then ne ke sa di tsebe le di tseba ka lebaka la hore lentswe la Modimo ha nke re le bala ho fihla kae. And then so now ke hona jwale Modimo a utullutse le hore re ithute ho bala lentswe la Modimo, re ithute ho bala the book of Leviticus, ka hobane ke yona e re jwetsang hore re tshwanetse re phele jwang. O tlo ithuta mo ho yona ka lebaka la hore o tlo fumana melao yo kaofela ya Modimo yona le Deuteronomy. So ngwaneso le nna ke le ka iphumana ke le toropong ke tsamaya le ngwana a le metsi, ngwana a santsana a le mjwetse fela hore ke shilafaditse batho ba ba kae tsatsi leo, ka lebaka la hore ha wa tshwanna le ho ya ka ntle or ho ya kae, o tshwanetse o dule style. And then mara maemo aka ana a sa ntumelle. So mara hona jwale ke a tseba hore okay ho tsho hore ka nnete batho ba le ba gale bale bana ba phelo ya ka lentswe la Modimo eno ba bana ba sa le understand, mare bana ba boloka melao e meng ya Modimo ka lebaka la hore dintho tsa gale batho bana ba tsamaya ka tsona le hore maybe ne ba sa understand, ne ba no re fela ha wa tshwana ya ka ntle or ngwana ha tshwana o nelwa ke pula o tlo utso o tlo etsa eng o tlo etsa eng. So rona re le batho matsatsi a re phela mo wona, especially rona ba Kreste re qhelela molao wa Modimo thoko, re o qhelela ka ntle, empa lentswe la Modimo le re botsa molao wa hore re tshwanetse re phele jwang. Ha ngwana a le teng o tshwanetse a etswe jwang, especially wa moshimane after 8 days wa circumcised, and then wa ngwanyana, and then o dula ka montlong until nako ya hao e fihla. So bathong a re bolokeng molao wa Modimo, a re tjhabeng Modimo bana beso, re pheleng ka tsela eo Modimo a batlang ka teng, re kgahleng Modimo bana beso, ka lebaka la hore ho phelela Modimo ka melao ya hae ho a putsa bana beso, ka lebaka la hore di blessings tsa Modimo di o sala morao he wena o boloka melao ya Modimo. So a re ye lentswe la Modimo bana beso mo ho Joshua 1 verse 8. A re bale lentswe la Modimo bana beso, a re le bale mmoho re tsweleng pele Joshua 1 verse 8. A re yeng ho yona re baleng kaofela ha rona, he le fumane e bale ha jena bana beso, he le fumane e bale ha jena bana beso. E re buka ena ya molao e seke ya tloha molomong wa hao, o nahane motshehare le bosiu, o tle o hlokomele ho etsa ka tsohle tse ngodileng teng. Ke moo o tla atleha motsamaong ya hao, o iketle. Ha re boloka buka ena ya molao ebile e dula mo melomong ya rona bosibu, re nahana ka yona bosibu le motshehare, mo lentswe la Modimo la re botsa hore le re tla atleha metsamayong ya rona, re tla atleha ka lebaka la hore melao ya Modimo e na le di-blessings. Ha re claime melao ya Modimo empa ile hore ha re batle ho phela ka melao ya Modimo. Ha re claime di-blessings tsa Modimo empa ile hore re batla ho phela, ha re batle ho phela ka molao wa Modimo. Molao wa Modimo kona o hohelang di-blessings bophelong ba hao. Ha wena o tsamaya ka molao wa Modimo, ke yona yo netefaletsang hore o tshwanetse di-blessings o ka se di rapelle ka lebaka la hore tsona self di tlo latela, di tlo sala morao ha wena o boloka molao wa Modimo. So bana beso a re bolokeng molao wa Modimo, and a re tjhabeng Modimo, a re mo tjhabeng Modimo ha bapale diketo. Ha re boloke melao ya hae o re tshepisa, and o re tshepisa le mo lentswe la hae hore ha re boloka melao ya hae re tlo hlononofala.
wa re tshepisa hore re tlo atleha metsamayong ya rona, wa re tshepisa Modimo he lo re buka ya melao e tlo dula melomong ya rona, ra nahana ka yona bosibu le motshehare. A re nahaneng ka buka ya melao, a re nahaneng ka yona bana beso bosibu le motshehare, hore re tle re atlehe metsamayong ya rona. Re tlo atleha jwang re qhelela melao ya Modimo ka thoko? Ha ra tshwanna ho qhelela melao ya Modimo ka thoko, ka bane ke yona melao e tlo re kenyang lehodimo. Ha o sena molao o kekebe wa bona mmuso wa mahodimo, ka lebaka la hore yena Modimo o sa batle molao wa hae ke yena a na le tetla ya ho kentsha lehodimong. So he lo re rona ha re batle re qhelela molao wa Modimo thoko, o tjho hore lehodimo re ka se le bone. So bana beso a re phelele Modimo ka tjhabo le ka thothomelo, a re mo pheleleng ka tjhabo, a re ithutong ho bala lentswe la Modimo. Re tlo le utlwa hore lentswe la Modimo ka nnete le a phela, le a phela lentswe la Modimo. Ke kgopela hore re baleng verse e nngwe e ke ratang thata sona, ke rata haholo verse e ya Exodus 15 verse 26. Exodus 15 verse 26 ke rata haholo verse e. So a re baleng bana beso, e re sorry sorry ne, e re a re e ka re ha o mamedisa lentswe la Jehova Modimo wa hao, o etsa se lokileng mahlong a hae, o sekehela taelo ya hae tsebe, o boloka melao yohle ya hae, e tla ba mafu kaofela ao ke a tlisitseng hodima Baegepeta, ha ke sa a tlisa hodima hao, hobane ke nna Jehova mooki wa hao. Modimo wa re tshepisa hore ha re ka sekehela lentswe la hae tsebe, ra etsa se lokileng mahlong a hae, mahlong a hae ra etsa se lokileng, ra sekehela ditaelo tsa hae tsebe, ra boloka melao ya hae, e tla ba mafu kaofela a Egepeta a kekebe a tlisa mo maphelong a rona, hobane ke yena mooki wa rona, ke yena mofodisi wa rona. So bana beso a re batleng a re tsamayeng ka molao wa Modimo, hobane go na le ditshepiso tse ngata mo molaong ona, ho tshwanakana le di blessings tse ding mo Deuteronomy. Re claima the blessings tsa Modimo, empa ha re batle ho boloka melao ya hae. A re boloke melao ya Modimo, re tlohele ho claima di blessings tsa Modimo. Re ke ba bilene ra rapela bo 40 days 40 night o batla di blessings, he wena o phela ho ya ka molao wa Modimo. So re tshwanetse re phele ho ya ka molao wa Modimo, re tsamaye ka tsela e kgahlang Modimo. Mo ra utlwa hore ha o ka wa boloka mantswe aka, wa mamedisisa lentswe la Jehova Modimo wa hao, wa etsa se lokileng mahlong a hae, re sekehele tsebe melao ya hae, re phele ka tsela e kgahlang Modimo, a kekebe a tlisa malwetse a Egepeta maphelong a rona, ka lebaka la hore ke yena Modimo a fodisang, mooki wa rona. So bana beso a re phelele Modimo, and a re mo tjhabeng. Modimo wa tjhabiwa bathong, Modimo wa tjhabiwa. A re tjhabeng Modimo bana beso, a re tjhabeng Modimo. Ha re phela ka tsela eo re batlang ka teng, ka nnete re a timelong, ho tjho hore ro timela ka lebaka la hore ha re sa batla ho phela ka tsela ya Modimo, re batla ho phela ka tsela ya rona. Ho na le verse engwe e ntouchitseng haholo, mare every time he ke e bala e a ntoucha.
e re ke baleng e re Nadabe le Abihu bara ba Aaron banka e mong le e mong pitsana ya ho tjhesa dibano ba okga mollo ka tsona banto di tshela ka dibano mme ba hlahisa pela Jehova mollo o sele ba hlahisa pela Jehova mollo o sele e le seo a sakang a ba laela sona. Modimo ha bapale bathong a re tjhabeng Modimo ha bapale Modimo ha bapale diketo a re motjhabeng la tseba lefatshe le kore o mollo mo phela ka mokgwa ratang a re tjhabeng Modimo wa tjhabiwa a re bolokeng melao ya Modimo ka thothomelo re se ke ra moetse kare ke tshomi ya rona no re tse re hai ha re sa phela ka molao ha re sa phela ka molao mara Modimo ngwadile melao ya hae mo ha o ka bala Leviticus Deuteronomy wa bala Numbers mo hohle mo ke melao ya Modimo so and then rena re iqhelela ka thoko ntwe re batlang fela ke Malaki 3:10 ke yona fela re batlang mo melaong wa Modimo ya dikarolo le menehelo bana beso a re tjhabe Modimo la utlwa mo bana ba Aaron ba ile ba etsa seo Modimo a sa ba laelang sona ene mollo wa banka hang fela mollo wa banka hang fela without excuse without warning I mean to say without warning ha gona warning e bileng teng so bana beso a re tjhabeng Modimo a re phelele Modimo ka tsela ya tjhabo re ithuteng go hlompha Modimo vese every time ke bala kutlwa ka mohare ka monna ka mo kore ke tshaba Modimo more and more and then e a ntshosa because of ka nnete ke khona go bona gore ha ra tshwana o nka melao ya Modimo for granted and ha ra tshwana nka Modimo kare Modimo ke toy ya rona Modimo wa tshabiwa bana beso wa tshabiwa Modimo so rona re phela ka tsela eo re batlang ka teng a re yeng go di proverbia a re yeng bukeng ya di proverbia a re ithuteng go tshaba Modimo bana beso ka lebaka la gore ka nnete dintho tse di le mo lefatsheng mo and then rena re especially mo ba Kristeng ha nna ke pholositswe ka mahao ho fedile re tlo bona ka nako ya judgment day re tlo bona gore ka nnete dintho tse ne re iphora ka tsona e ne le maka fela so a re baleng e re ya bolokang molao o boloka moya wa hae ya bolokang molao o boloka moya wa hae empa ya sa hlokomeleng tsela ya hae o tla timela ha re se ke ra timelang e le hore ka nnete Modimo re file melao e re ya bolokang molao o boloka moya wa hae ha ke boloka molao ke boloka moya wa ka ha ke etsetse motho mong favor ke iketsetsa nna favor ke boloka molao hore ke boloke moya wa ka so bana beso a re tsoe morokong ene re tloeleng go bentse re thetsiwa every day ha ona molao ha ona lehodimo ka lebaka la gore moetsi wa molao ke Modimo ka sebele ke yena monga molao so o ya lehodimo la mang o sa boloke molao wa Modimo o entse molao ya hae
that is why ke boletse gore he nkebe le rena sa batle gore melao e fela o na batla gore e felle ko ba Israel fela a ka ba intshitse ke be se teng ko Bible. So because of o batla gore batho kaofela ba tsamaye ka molao wa hae ba boloke molao wa hae e se ba qhelele molao wa hae ka thoko. So rona re qhelela molao wa modimo ka thoko ka lebaka la gore re batla o ipusa re batla o phela life e free re a pholoso e monate pholoso zlong wa mogetse Jesu o fedile Wona so se ra etsang jwalo a re baleng verse ya bofelo Deuteronomy 30 verse 16 Bana beso re tshabeng modimo a re tshabeng modimo verse 16 ere hobane ke a laela ka tjeko hobane ke a o laela ka tjeko ka jeno hore o rate Jehova modimo wa hao le ho tsamaya tseleng tsa hae le ho boloka ditaelo tsa hae le melao ya hae le dikahlolo tsa hae o tle o phele o ngatafale mme Jehova modimo wa hao a tle a o hlononofatse naheng eo o yang ho irua hore Jehova modimo wa hao a tle a o hlononofatse naheng eo o yang ho irua. Bana beso lentswe la modimo le bua le rona lentswe la modimo hore re boloke ditaelo tsa hae le melao ya hae re boloka ditaelo tsa modimo le melao ya hae ke tsona tse tshwantse re di boloke bana beso re boloka melao ya modimo le ditaelo tsa hae. So a re tsamayeng a re pheleng bana beso ka melao ya modimo a re pheleng a re se ra tshaba ho phela ka melao ya modimo ha ona molao o bofa motho mo wa re tsanetse re tshabe ho phela ka molao wa modimo wa tsanetse re tshabe ho phela ka ona modimo o e beile hore re phele ka yona re tsamaye ka yona ke ka lebaka leo a e beileng. And then how phela ka molao ya modimo o ba le dihlononofalo mo mmeleng wa hao o ba le dihlononofatso tse o sala morao ka lebaka la hore melao ya modimo ke magnete ya dihlononofatso ya magneta e tlo magneta dihlononofatso tsa hao. So bana beso a re utlweng lentswe la modimo a re pheleng ka tsela e kgahlang modimo bana beso a re pheleng ka tsela ya thuthumelo ka lebaka la hore ka nnete re tlo itshola e le morao ra re mare henkebe ha isa thusa ka lebaka la hore hona jwale if re sonkela lentswe la modimo re sonkela melao ya modimo re ya kae ke ho kae mo re yang teng he le hore ha re batlo tsamaya ka molao wa modimo re ya ho mang ha re qeta re he re ya lehodimo la mang lehodimo ka lebaka la hore modimo yena ka bo yena o beile melao ya hore tsamayang ka melao e so rena ha re qeta ha re batlo tsamaya ka molao o modimo a re fileng ona ke kopa hore re baleng Mark 13 re thoma mo ho verse 30 ya teng ere me o rate morena modimo wa hao ka pelo ya hao yohle le ka moya wa hao wohle le ka kgopolo ya hao yohle le ka matla a hao wohle ke yona molao wa pele ke yona molao wa pele
sorry ke ona molao wa pele, rata morena modimo wa hao ka pelo ya hao yohle le ka moya wa hao wohle. O rate morena modimo wa hao ka pelo ya hao yohle le ka moya wa hao wohle le ka kgopolo ya hao yohle. O rate morena modimo wa hao le ka kgopolo ya hao yohle. Ke molao wa pele, molao wa pele. Mme wa bobedi o tshwanang le ona ke o reng, rata wa heno jwalo ka ha o ithata. Ha ho molao o moholo ho yona eo. Re filwe melao bana beso, re filwe melao e tshwanetse re phele ka yona. Rata wa heno jwalo ka o ithata. Ke melao eo modimo a re fileng yona. A re baleng, re ithuteng ho bala lentswe la modimo, re kgone ho understanda the nature of God. Ka nnete ke a o tiisetsa ngwaneso, ha o ka bala Genesis until bo Numere kwa, o tlo utlwa hore ka nnete modimo, who is God, o tlo mo itse hore na ke mang modimo. Ka lebaka la hore rona re nana o wa ditshwantsho o, re tlo understanda hore modimo ke mang. E tla re le wena le o bala o tlo utlwa hore ya jwale mo ke kopane le lentswe la modimo, ene o tlo le understanda o utlwa hore ka nnete modimo ke mang. So bana beso ke a le rata ka lebitso la Jesu. A re tsweleng pele ka kobo ya lerato, a re apareng lerato bana beso. Re utlwile lentswe la modimo le re rata wa heno jwalo ka o ithata. A re tsweleng pele re ratane bana beso. Ke a le rata kaofela ka lebitso la Jesu. Amen.